Sabrumni simi Sealdah thanglai sukhlainai Kanchenjunga Express malkhung kolok bisingo khoroksa sakderiya chwla bwsano omthai twi khiklaikha. Koktwma manmani logi logino Dharmanagar GRPF ni chaitokmung bai buma tei achainai kwlwi bwsano Dharmanagar malkhung kolok bathak thaio kariwi Dharmanagar hangkor sakhamnogo yapharwi rohorjakha. Tabuk kaham kwrwngno buma tei bwsa hinwi koktwma sawi mankha. Banai bumani mung Ketki Nagasia, buphani mung Ketka Nagasia. Borokni tongthai hinkhe Jharkhand hasteo. Nai naidi Nokbar News ni mangpli o. Sabroom টু শিয়ালদা কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেসে প্যাসেঞ্জার ট্রেনে ছিল। তারা, একজনের ডেলিভারি হয়েছে ট্রেনের মধ্যেই। তো ধর্মনগরে যখন এসেছিল এখানে, তো এখানে আমরা নেমেছে তারা। তারপরে ডক্টরকে খবর, রেলওয়ের ডক্টরকে খবর দিয়ে তারা এসে প্রাথমিক চিকিৎসা করে, তারপরে অ্যাম্বুলেন্স দিয়ে এসে আমরা পাঠিয়ে দিয়েছি হসপিটালে। মহিলার নাম ছিল কেটকি নাগাসিয়া, ওয়াইফ অফ শ্রী কেটকা নাগাসিয়া। তাদের বাড়ি হলো ঝাড়খণ্ড। তারা কোথা থেকে আসছিল, কোথায় তারা যাচ্ছিল? আগরতলা থেকে এসেছিল। কোথায় যাচ্ছিল? শিয়ালদা।